Arju hai dia nangli Tuliram ha. Aphrang isi Tuliram si nangtoidun bodi. Aphrang nangli ali Tuliram ali Bongo Sena si nangtoidun nangliphan. Lake Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena, nangli ke. Nangli ke Bongo Sena. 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 Bongo Sena. President of India aphansi ka-address. Laphan keloji pulo tangte DC si lo nangji. Lasi netum DC along nangkepi. Lapen ke a-copy an ke CEM aphanta lopo. Lapen APDCL aphanta lopo. Lapen ke Home Ministry aphanta lopo, Governor aphanta lopo. Lapen President aphan ke lovekpo. Netum ka-demand ke lake mo pen ta ningjelo. Autonomous State Day mathatha ningkan 55 ta soselo. Article 244A kedo. Seta ilitum ke thekthe pen ajok anta longle. Kehang thek atum pre atum si klem athema Tuliram Ronghang si kipu ke di. Arnisi protest. Oh, arnisi protest, nesi bang 200 munti ketoidun bom mati. Poisa ta alangli si kerapdun bom mati. Anke BJP along bang kopilo ne viji arnisi ta pini videtlo kan de pachechok pachetheng vare. Nelitum chechok chetheng ning dokde ke. Akam si kechun nangji. Lasi ain ateng si keklem nangji. High command ta ke sila high powered committee keklem nangji akam ta hadak law along tokte le. Law along to ande le council helo, State of Assam lo pu dak ke ande a-power, land and revenue aputhak ke. Alanglitum lo klem nangpo. Okay, sir. Pini laso memorandum ka-submit ardi dingpik pensi netum karjulonglo. Seta pini bang armu komhek kopi ponit. Armu komhek atheke chesik pemelo kado itum ta vanglo amat alanglitum agari kadokave mane khangthip abang ke. Ha Amtereng, Chinthong asor aphan, Amri asor aphan, Amtereng along khangthip, Bithung asor aphan khangthip, Kopili along. Hamren ta. Amreng asor aphan khangthip, Hamren asor aphan khangthip, ha Vothatlangso along, lapuson de bi. Lapen pu anatthu, Kaziranga. Kaziranga anatthu ta khangthip, ha Silonijan khangthip, lapen Dillai, men along kaprek kaprek lapu jo khang varet pu, Parokhowa along anta khanglap. Dokmoka bethe, pen Bokolia bethe, khanglap lahelo amonit ke Congress not atheke. Ke nangtum ke Hemprek aputhak si top priority lo. Kalang. Si non abang ke Sixth Schedule ke si themu pu ke rong ethang thelik lo. Non ke Hemprek si nangvek pu si thanvek pu. Lake Sixth Schedule themu pu ke jok ta thanthe ke. Nangtum ke aphrang ke lasi dambom ke nangtum ke. Themu pu apot kalidet le. Nangtum ke non ke Hemprek si chelar thik ason lo lasi. Kalilo ke chelar kalilo, nanglitum ke chini si chokchelo. Anangli hala Sixth Schedule thekthe te autonomous state avedetji ke. Nangtum ke non ke Hemprek si top priority aphrang Sixth Schedule. Aphrang menda lo. Aphrang menda kali sir. Kalang lo, nelitum neli. 2016 arni HSDC aphan neli kipu tekang, neli hadak si do laso ahut. Itum autonomous state kehangbomlo, amat kehang abatai tin Sixth Schedule apower abang chethanchet titi, ije surrender det titi. Lasi autonomous state hangvek nangpo, longvek nangji. Seta la kehang un ahut autonomous Sixth Schedule apower abang che-surrender nangne. Ai chinine det sa mo si che-surrender bomlo, lasi kapachini nangji aphan netum klem nangkoklo. Sixth Schedule, Article 244A along ketok do ke ante. Sixth Schedule paragraph 20 pensi autonomous state klemji pu hadak ketok do ke. Ai ke. Nanglitum kethekthe pen ajoksi 1995 aningkan longle aron ta ingpu thu angvi thudetlo ke. Alienation of land pu. Itum Sixth Schedule kethekthe apotlo ke lake ante. Sir, non-tribal aphan delimitation. Anke chokchelang mo nangli ta kethekthe abang lo. Lasi hedi. Sir, Hala lo, apen ke 2011 aningkan, 2011 aningkan. Sir, non-tribal 2011 aningkan. 2011 aningkan. 2011 aningkan. MoS kasohi ahut, halaso ahut, paragraph 2 subparagraph 7 apot ke chevar thu chor amat State Election Commission aphan power chipidet ke di. More power hangpo, Sir, no. Power kedo-an chevar thu phit titi ke. Non-tribal issues abang. Non-tribal atum pen netum ke pubomlo kai ke ta. Kethan nangji, kangthan nangji Tuliram Ronghang. Arju damo. Ha? Ingthanpo lake. Kangthan nangji ke, kangthan nangji, tha be ingthan ver chokji ma. Alo selam nanglang bo. Kalang, kalang. Ya. Alo selam nanglang bo. Paragraph 2 sub paragraph 7 ya. Oh, pura Tuliram Ronghang alongsi dolo le lake. Hala alo selamledet ke. Alo selamle tik ke ingthannon. Ingthan tha na. Jongsi ingthan varet me pute nangli pi apot ingthan varet de. Ingthannon nangli. Nangli ingthannon. Ingthannon, non ba ingthannon nangli. Ingthanthi nangli, un-e. Athema ajak alo avedet ke ante. Alo selamledet ke. Netum High Court pen netum order chibe pass lo ke ante. Non ke dolo, lake hala alo selamledet nangli ta pu-an lu nangne. Alo selamledet tik ke administration ke klem un-e. Administration ke di law pensi klem. Government ke. Administration man lo klempo. Dak ke election kehai atum. Tuliram aphan arjong ta. Law paper selamledet. Tunai tunai hanghe ke lo no bang. Hanglo. Hanghe sir. Non ta issues dong ami ke. Lake tok-etlo, memorandum along ta do. Paragraph 2 sub paragraph 7 pu toklo ke hadak. Awareness bang ti konik de lo sarang tu. Pudetlo, paragraph 2 sub paragraph 7 pulote pilo. Pilo, daksi do-etlo. Daksi do-etlo. Daksi do-etlo. Athema amen ingthanji pulote alo along tokte pinlo si kangthan unpo. Tuliram aphan arjong ta lang ite. Ha? Kopusi kangthan unpo. Tuliram Ronghang ingthannon te. Alo avedet ke mang ingthanthi. Alo ta selamledet ke alang. A-issue lo lahelo. Paragraph 2 sub paragraph 7 helo a-issue lo. Lake kaita netum ke doverlo lake. Pini ta ningje soklo, non memorandum along ta do. Memorandum nangpaklangnon. Nanglitum ko-an akilu ma. Lason akilu hedi. Nanglitum, nangli ta ko-an lu nang. Tuliram aphan arjong me tisa. 244A. Issue sedang nanglitum changes dong, lasonsi dokok mo, laso bang si. Issue ta change si lo ti. Lake, paragraph 2, sub paragraph 7. Mandate. La, la. Sixth Schedule alongsi do. Nangli nangtheklongle pinle ta toktedet, kopilo nangli pu ore. Nangli ta chipilu nangne. Nangli chipilu nangne. Dei. Nangli chipilu nangne. Dei. Nangli ta chipilu nangne. Dei. Nanglilo. Non te avedet pu nangli pubom ke. Lake mati. Non nangpaklang thurong le mati. Acha, akam avelo hala abang ke nanglitum pine do ma nang-arjuji. Ha? Nangthak-etlo ke, nangpaklang-etlo ke. Nangpaklang-etlo me. Awareness ta kaita pibomlo ke. Tuliram aphan pi apot arju haihedet. Nangliphan pi apot Tuliram aphan arju haihedet. Pi apot arju haihedet nangli Tuliram aphan. Tuliram si nangtoidun bodi. Nangli kali Tuliram kali Bongo Sena si nangtoidun nangliphan. Lake Bongo Sena, nangli ke Bongo Sena, nangli ke. Nangli ke Bongo Sena. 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 Bongo Sena. Down with Bongo Sena. Yes. Abu press. Chok sir, nangliphan karju kangtung. Karju kangtung nalo. Jasemet abang ke eviction alam nungsi langdam pulo tangte, hadak Sarthe Phangcho abang ke High Court along pen order long-etlo. Bonsitame pini arni anta council pen dak tharli haihedet. Si kopisi pu laso aputhak. Lade katharli haihe ke chinilo ke di. Lake alanglitum ke Bongo Sena arideng si dokok. Bongo Sena pen Bihari atum a-vote pensi election kehai ke alanglitum. Lasi alanglitum tharli haihedetlo. Lahelo itum tribal atum an, lapen Khilonjia Okhomia, lapen Adivasi atum an, chelangpet pen jongsi ilitum election papehaihe te, hala election kehai atum si tharli unji. Lake law alongsi ketok do. Pamohet alam pen chingbar-ik krepo. Nanglitum aphan jasemet kedamtang apor ahut PGR, VGR kachesong along participate dunde. Tame non abang nanglitum labangso issue ke-enpon ke, nanglitum lake rat chari ale kacharli aphansi labangso a-topic abang ke-enpon pusi akoi dokok lasi ko. Lake nelitum ke chiklo jon phli aphrang pensi nelitum a-program kethik lake. Hala chiklo jon phli aphrang, May chiklo pensi nelitum ke pini a-program kethik ke ante. Halaso ahut pensi la-an ta klemji pu nelitum pu-etlo ke. Athema election ahut ke, dei. Election ahut ke alanglitum pulo, election hailote, tangdetlote eviction ji pulo. Election haidet amat abang eviction thedet. Anke election kehai atumsi eviction ji ke ante. Lahelo. APHLC supporters lapen protester atum aphan khang-et lasi laso aputhak kopisi pupo. Lake ilitum neli kaphere, neli kachini ke Bongo Sena RSS atum aphan, Bihari atum aphan kaphere pen ajoksi, Mona Chauhan aphan kaphere pen, lapen Pawan Kumar Rai aphan, Ajit Dey aphan kaphere pen ajoksi alanglitum eviction haihedetlo. Lapen nelitum aphan pini meeting pe dolongleji akam keklemlo alanglitum helo. Nanglitum next agenda kopi pusi? Nelitum agenda ke lake la awareness program ke dobompo nelitum abangke. Klembompo lapen ke ason ason do-ik lang, non amei ke nangthan-et un-edet labangke.